Jésus-Christ. Amen. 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 Vous pouvez vous asseoir. Je demanderai au frère Leonos, va Camille, tu dis là-bas, si Gilly en glace, tu qui va nous chanter Jésus. I love Jesus. Alléluia. Ne donne pas un instant. Je veux juste que tu dois m'aider. Ce que je vais vous demander, de chanter comme lui. Vous devez savoir une chose. Quand nous chantons avec foi, Dieu nous guérit. Quand nous chantons avec foi, Dieu descend. Quand nous chantons avec joie, il se passe des choses dans notre vie. C'est pourquoi David, quand il chantait, Dieu était content. Si Dieu est content, il va donner tout. Tout ce qu'il a besoin. Alors c'est tout en fait qui va faire que Dieu soit content. C'est que tu dois chanter avec joie. Tu vas dire, moi j'abandonne mes souffrances. Mais je veux que tu viennes à moi. C'est pourquoi les frères vont nous chanter. Et nous allons chanter ensemble avec lui. My
Jésus est très très fort. Alléluia, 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 alléluia. Seigneur, bénis ce peuple. Seigneur, bénis ce peuple. Seigneur, bénis ce peuple. Seigneur, bénis ce peuple. Amen. Seigneur, bénis ce peuple. Amen. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Nous allons prendre le livre de Luc, chapitre 17. Et commençons par les versets 11 jusqu'à 19. Cu ajutorul Domnului vă rog să deschidem Sfintele Scripturi, să deschidem la Luca, capitolul 17, începând de la versetul 11, inclusiv până la 19, da? Luca 17, începând de la 11, inclusiv până la 19. În Noul Testament. Ați găsit? Și vreau să citesc. D'abord, voulez-vous après moi? Allez, après moi, on voit. Au cours de son voyage vers Jérusalem, Jésus passait entre la Samarie et la Galilée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. Et se tenaient à distance, ils élevèrent la voix et dirent: Jésus, Maître, ayez pitié de nous. En les voyant, il leur dit: Allez vous montrer au sacrificateur. Pendant qu'ils allaient, ils arrivèrent, ils furent purifiés. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ce pas et glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba face contre terre aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Et Jésus prit la parole et dit: Les 10 n'ont-ils pas été purifiés? Mais les 9 autres, où sont-ils? N'est-il pas trouvé que cet étranger pourrait revenir et donner gloire à Dieu? Et puis il lui dit: Lève-toi, ta foi t'a sauvé. Amen. Maintenant, je vais lire en roman. Acum am dat tot ce citeam din Biblica Gicanii. Iisus mergea spre Ierusalim și a trecut printre Samaria și Galileea. Pe când intra într-un sat, l-au întâmpinat 10 leproși. Ei au stat departe și au ridicat glasul și au zis: Iisuse, învățătorule, ai milă de noi. Când i-au văzut Iisus, le-a zis: duceți-vă și arătați-vă preoților. Și pe când se duceau, au fost curățiți. Unul din ei, când s-a văzut vindecat, s-a întors slăvindu-L pe Dumnezeu cu glas tare. S-a aruncat cu fața la pământ, la picioarele lui Iisus și i-a mulțumit. Era samaritean. Iisus a luat cuvântul și a zis: oare n-au fost curățiți toți cei 10? Dar ceilalți 9 unde sunt? Nu s-a găsit decât străinul acesta să se întoarcă și să dea slavă lui Dumnezeu. Apoi a zis: scoală-te și pleacă, credința ta te-a mântuit. Amin. Amen. Nous allons parler de la foi. Credința. Nous allons parler de la foi de Jésus-Christ. Pas la foi d'une personne, mais la foi de Jésus-Christ. Parce que la foi de Jésus-Christ, c'est la foi qui guérit. Pour être guéri, il faut avoir la foi de Jésus. Ca să te aveți vindecime, trebuie să ai credința lui Iisus. Pour
que Dieu fasse quelque chose dans ta vie, Ca să te creezi versiondic viața, il faut avoir la foi de Jésus-Christ. trebuie să avem tu credința lui Isus. Et la foi de Jésus-Christ Ai credința lui Isus se trouve dans la Bible, era călpea din Biblie, qui est sa parole. ca el este parolă. Amen. Amen. Vous devez comprendre. C'est pas facile pour lui. Trebuie să înțelegi Mais c'est un enfant qui est courageux. Amin. Et Dieu le bénisse. Nous allons parler des épreuves. Te dați duma dal reproș. Ils étaient 10. Să-ți gești Reproș. reproș. Vous savez Janin que dans les temps, că atunci când să timpul quand vous avez la lèpre, când a stat cu lepra, donc vous n'avez pas droit d'être comme ici. n-ați cum voi te veni în tanță la lumea să Parce que la lèpre était très dangereuse. pentru că lepra asta e foarte periculos. Parce que c'était une maladie contagieuse. Boala care la spune. Amen. Amen. Et cette maladie, Hai codea boala c'était très grave. să foarte grav. Si vous avez cette maladie, Când a stat cu codea boala elle vous coupe le doigt. și ne lasă naia. C'est-à-dire ça a été une maladie vraiment très difficile à accepter. Semnul că s-a boala foarte dificilă de acceptat. Et si tu as cette maladie, E când a stat cu codea boala, on va vous chasser de la ville. să te nașava spuneam de aici. C'est-à-dire vous n'allez pas vivre là où les gens qui sont en bonne santé. N-ai te trai beșoni lumea, că să nu știu să este. C'est-à-dire on vous dira d'aller vivre ailleurs Prin asta mă găgat caltijan ar te trai na verba de kai. pour que vous ne contaminiez pas les autres. Taștina contamin, îl mai mușăm că îți pașă cu mine. Imaginez maintenant Imaginăm tu lângă acana, si tu as une telle maladie, ca nastumen boala cadea, comment les gens vont vraiment te regarder. s-ar să te dicăl tu lângă manuș. Et c'est ce qui arrive souvent dans nos vies. Hai sus, hai codea întâmplor pe mea puțiva na de mari viața, Quand tu as une maladie, ca nasă tu boala, les gens qui étaient proches de toi îl manuș că ai să apropiat, ne seront plus proches de toi. n-ai te mai veni apropiat. Ils vont s'éloigner de toi Să te nașăm, parce qu'ils ont peur că e lângă dar. d'avoir la même maladie. Te avea lăsea codea boala. Et c'était la situation de ce 10 lépreux. Hai să se situația codolin că ai să gești leproș. Alors quand ils ont entendu parler de Jésus, Hai că n-așunginea de Iisus, au lieu d'aller vers Jésus, de în loc de jean care încă Iisus, ils avaient peur dans le cœur să-ți le îngădarea în douăilor. parce qu'ils avaient la maladie. Că să-ți le boală cu el. Alors ils sont mis en distance. Atunci vom beșlimi ca distanță. Et là-bas où ils étaient, Hai o ce ca Iisus, ils criaient zberinas. en disant Jésus, Hai peninas Iisus, ayez pitié de nous. aut că mila minde. Vous savez quand quelqu'un dit ayez pitié de nous, Janin că împrânt mingă varicon, aut că mila manda. c'est qu'il a besoin de quelque chose. Semnul că trebuie îți varisun. Il a besoin qu'on l'aide. Trebuie te știm. Et ils ont commencé à dire Hai încep să arunete prin el, ayez pitié de nous. aut că mila minde. Parce qu'ils ne pouvaient pas aller là-bas. Când aș sardinete jeanul este. Leur maladie ne pourra pas les amener là-bas. Linghi boala n-aș sardinete în gran loci. Mais ils ont commencé à crier. Dar încep să arunete zberin. Ils ont commencé à crier. Încep să arunete zberin. Ils ont commencé à crier. Încep să arunete zberin. Ils ont commencé à crier Încep să arunete zberin. jusqu'à ce que Jésus entendit. Și ca noi Iisus ajunge. Cela veut dire quoi? Sunt semnuri. Que si tu as une situation, Ca în stup situația, quand tu commences à crier vers Jésus, ca în început să te zberiți ca lingă. même si ça prend beaucoup de temps, Vii ca cale but timpul. commence toujours à crier. Încep să hai să zberiți. Il faut toujours crier. Trebuie să dai te zberi. Crier encore plus fort Te zberiți să din ce în ce mai jusqu'à granic. ce qu'il va entendre ta Vii voix. ca nașunel chi voce. Mais souvent, Dar aver data quand nous crions à Dieu, ca na zberi sărească o gel, on crie aujourd'hui. aghe zberi sărească. Je crie demain, Zberi sărească. après je suis fatigué. Ca la urmă să am obosumit. Ah, ce Jésus-là ne fait rien. Că
Că o Iisus ca duci crăică. Non, il faut continuer à crier. Trebuie te n-am oprit. Parce que quand tu cries, Că na zberâs, personne ne te répond, când ci răspunzul tu că c'est qu'il n'a pas entendu ta voix. însemnul că ce așundeat. Pour qu'on entende ma voix, Ca să te așundel în vocea, c'est-à-dire je vais continuer à crier. însemnul că trebuie te zberu mai. Et quand je crie, Hai ca na zberu, celui que j'ai crié sur lui, ca na zberu pe leste, il va dire, ste prin el, j'en ai marre d'entendre toutes ces voix. ce mai să cam te așunde. Alors je vais les guérir Atunci să te pour qu'ils me vindecăm, laissent tranquille. ca să te micăl mai tranquil. Vous voyez que si toi tu n'écris pas Și crezi că ca tu ce zberâs, à Dieu, ca Odel, ton Dieu ne fera rien. că Odel nu te călcă, Parce qu'il a envie que toi tu vas vers lui. că vrea să te jească al Et engleză. que tu lui dises que j'ai besoin de toi. Hai te plângi că tu nevoie ale Et c'était la situation de lepreux. Hai să tu, să se situația ca leproșă, că Mais quand Jésus a dit que allez dans votre église, dacă Iisus prindea lângă Jean Anditumari, la Bible appelle ici aller vers le sacrificateur. e Biblia penel că te jească ca lângă sacrificiu. Amen. Amen. Allez vous montrer là-bas. Jean scamentul menuci. Mais ils n'étaient pas encore guéris de leur lèpre. Dar n-a încă vindechime ca te lepre. Jésus les a dit allez témoigner. O Iisus prindea lângă Jean ai prindea Anditumari. Mais c'était pas facile pour eux Dar n-a ușor o andalege. d'aller témoigner Jean te mărturisim alors qu'il y avait encore la lèpre. că mai să avem pe lepre. Alléluia. Alléluia. Vous avez une maladie, Sunt bolă. mais Dieu te dit va me témoigner dans l'église. Hai Iisus, hai Odel penel că Jean, Jei, mărturisar ton Mais tu as peur de témoigner. Dar tu că dar. Te mărturisesc. Parce que tu dis Că tu penezi, comment je dois témoigner s-ar trebui te mărturisu alors que je suis encore malade. că sunt încă naspală. Alléluia. Aleluia. Il faut d'abord commencer à témoigner quand tu es malade. Trebuie te început să te mărturisesc ca să naspală. Et la guérison vient après. Hai, vindecarea vrea la urmă. Amen. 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 Et ici, Hai, am de Biblia, ces gens avaient la foi. că dola manuș s-azi de credință. Parce que la foi, c'est très important. Și credința e foarte importantă. Si tu n'avais pas la foi, Ca n-ai tu e credința, tu pourrais jamais être là. n-ați niciodată în Hungary. C'est la foi qui t'a amené ici. E credința de atunci Hungary. Et c'est la foi qui te dit chante. Hai credința pentru că ghilaba. Et c'est la foi qui te dit si tu pries, Hai credința pentru că ca na ghilaba, quelque chose va se passer. Quelque chose va se passer. va să te întâmplă. Vous voyez que la foi Dicând că e credința, qui va faire que Dieu agit en toi. că o este că te acționează de tu. Parce que si tu n'as pas la foi, Că ca n-ai tu credința, Dieu ne peut pas faire des choses dans ta vie. Odel n-aștept că îl cange în viață. Pour que Dieu fasse quelque chose dans ta vie, Ca și Odel că îl vărsa în viață, il faut avoir la foi. trebuie te tu credința. Parce que je peux vous poser une question. Vrea te pușel pe vărsa. Là où vous êtes, Orice ca san, qui a vu Jésus? congi că Iisus. Lați-le voastră oprând. Alléluia. Alléluia. Aleluia. C'est par la foi N-ai credința. que vous dites que Jésus est là. Că janin cu Iisus ca C'est par la foi N-ai credința que tu lèves la main, că vas din ovas, que tu dis que Jésus est ici. că primezi cu Iisus ca C'est par la foi N-ai credința que tu dis que Jésus est avec moi. că primezi cu Iisus și tu să. Vous voyez que c'est cette foi-là Crezi că e codea credința que Dieu a besoin că Iisus trebuie que tu puisses témoigner maintenant. ca să te mărturisiți o cană. Que tu puisses sentir Ca să te dați să te simțoși, au fond de ton cœur. adică eu Alléluia. aleluia. Vous savez quand vous avez soif de l'eau, Janin ca ne tu mengătruș, mais vous n'avez pas de l'eau tout autour de toi. dar n-ai tu mempai, adică eu jur. Qu'est-ce que vous faites d'habitude? Sucări, Vous cherchez là où se trouve de l'eau. rodinul ce ca să pai. Même si c'est très loin, Vii ca ne-ai foarte dur, mais tu dois courir pour aller boire de dar l'eau. trebuie nașesc ca să te pescai. Parce que ton souci c'est de boire de l'eau.
fiindcă problema e te pesi pe el. Mais ce n'est pas de courir. Dar n-ai te nașez. Mais tu cours pour aller boire. Dar nașez ca și te pesi. Qui te pousse à courir? Cum ciul tu te nașez? Parce que tu as la foi d'aller boire Că de tu l'eau. e credința deja să te pesi pe el. C'est pourquoi tu cours Dacă o dea nașez, pour chercher où tu vas trouver de l'eau. te rodezi ca ai să pai. Et quand tu trouves de l'eau, Hai ca n-ara câți pai, au moment où vous buvez votre eau, în momentul că ai pesi pai, d'habitude, de obișnuință, normal, vous faites toujours. credința de Amen. Amen. C'est-à-dire vous avez la paix dans le cœur. înseamnă spune pacea lui. Parce que vous avez bu de l'eau. Că pileam pai, C'est exactement avec Jésus. seaca de vin sus. C'est-à-dire je dois courir jusqu'à ce que je dois faire. Înseamnă că trebuie să te nașezi ca na penes, Parce que si tu ne fais pas cela, ca na tu ce care spărgea pichi, Jésus ne peut pas faire dans ta vie. Iisus n-a știut că răi canci. Parce que lui, il a besoin Că voi trebuie que toi, ca tu tu puisses avoir la soif. să aveți că tu Etruș. Et lui, c'est l'eau que tu cherches. hai voi să o pai. Ai roges. Alléluia. Aleluia. Il est l'eau que toi tu cherches. Voi să o pai că ai tu roges. Et cette eau que tu cherches, Hai codo pai că ai roges. c'est Jésus qui est cette eau-là ce soir. O Iisus i codo pai că ai roges. Parce que maintenant, Ca cana, vous allez dire, stepenen, est-ce qu'il peut faire quelque chose aujourd'hui? dar știi că el va să ca de are. Alléluia. Aleluia. Mais moi, je vais vous dire ceci. Dar mi vreau te pinot mi ca. Avant de venir ici, Angla sute vreau să te on avait prié avec eux. Rugisa i-am On culpia. savait que ça va se passer quelque chose ici. J'anglais că se întâmplă pe versiune de candidat. Alléluia. Aleluia. On savait que Dieu va se manifester ici. J'anglais că Dieu se manifestil pe cat On savait que Dieu va toucher beaucoup de gens aujourd'hui. J'anglais că Dieu se Atinjol. Parce que nous avons la foi. Că fiindcă si le credință. La foi ne voit pas la souffrance. E credința ci că le suferință. Quand vous dites à la foi, est-ce que la mort existe? Ca n-a pușeam la credința dacă moartea există. La foi va te La dire, foi la est mort n'existe pas. La foi. Et le foi. Le et là. Alléluia. Là. C'est-à-dire quand tu as la foi Le en foi. toi. Le. Să mă că când stai Allah. credința de tu, Amen. Là. La foi ne voit jamais la souffrance. Ola. credința En ci ola. că ci de suferință. C'est pourquoi quand les gens sont venus voir Jésus Dacă odea ca n-a rămanuș a venit când Iisus. pour lui dire que ton ami Lazare est mort, Dar ștepeneam că le scopre de nou Lazar, Jésus a dit, cu Iisus prendea il dort. că s-o vei. Alléluia. Vous Aleluia. voyez comment la foi, il voit les choses. Când are e credința de că On a dit à Jésus que Lazare est mort. Ăsta e lui David. Lazar ilulo, Mais Jésus a dit à ses Șumoni. disciples, Lazare, il dort. dar o Iisus prendea pe scătiști pe lângă că o Lazar Șumonii de la Fratelia. Parce que la foi ne voit pas la mort. pentru că e credința ci că le moare. La foi ne Bucurie-l voit pe pas David. une maladie. E credința ci că suferințe. Alléluia. Aleluia. C'est nos yeux qui voient la souffrance. Amare ia cadi că ne suferințe. C'est nos yeux qui voient la mort. Amare ia cadi că ne moare. Mais la foi ne voit pas ces choses. E credința ci că îl poate. Ce que la foi voit en vous, Să că le credința de la victoire. că le e La victoire. victorie. Amen. Amen. Ce que la foi voit en vous, Să că le credința de tumende, la puissance de Dieu. că le puterea lui Dumnezeu. Alléluia. Dieu ne voit pas les choses comme nous nous voyons. O del ci că le putea să răscaze amen. Les hommes voient les gens, Îl manuci că îl manușen, mais Dieu voit ses enfants. dar o del ci că îl pescă și amen. Dieu ne voit pas la même chose, O del ci că îl se acode. mais Dieu voit que ses enfants. O del ci că îl pescă și amen. C'est-à-dire, il fait tout pour les guérir. Înseamnă că îl se aștept ca știi ele suferința tine. C'est pourquoi nous devons avoir cette foi. Dacă o del trebuie la mine
putea credința. comme celui qui a besoin de boire de l'eau. Sarkantrobulez este pe bai. Alléluia. Aleluia! La foi, c'est quelque chose de bien. Credința e care suca e sunt mișto. Je vais vous faire un témoignage. Știi că el curisire. Vous savez, les jours où mon fils est mort, Ja ne nogesc ca el iscoșo mulou, il est mort dans mes bras. mulon de lescăvas. C'est dans mes bras avec sa maman Am de lescăvas cu lesige, que mon fils est mort. că lescoșo mulou. Mais si c'était toi pendant ce temps-là, Hai dacă s-a născut am de tu lescăvas. vas commencer à pleurer. S-ați de început să te rovezi. Mais moi et ma femme, Dar voi pe on a commencé à dire Alléluia. încep să arunec. Aleluia, On Doamne! a commencé à dire Alléluia. Încep să arunec. Aleluia! Parce que ce n'est pas la mort Pentru că nu se moarte. qui va nous empêcher de dire Alléluia. Că este oprirea minte prin asta, aleluia. Mais quand l'enfant, Dar ca n-auzi noroc, il était complètement mort, pensați mulă, il ne respire plus. și mai respiri la J'ai regardé dans le ciel, ziclea bocerii, j'ai dit Dieu, tu es bon. prendea bocerii la șoaiba. Tu m'as pris la foi que j'aime. Spuneam-mă de credința că ai să avem. Alors, bénis-moi. Atunci a binecuvânt și salve. Alléluia. Combien d'entre nous aujourd'hui, Sodea că sunt mașcara mea cana. quand quelqu'un est mort dans la famille, Cana mă recomand mulon de familia. il dit que je ne vais plus entendre parler de ce Dieu-là. Penel că ce mai vrea de ajungere la căpătel. Non, bien-aimé. Na, bine iubit. Les souffrances De suferința, doivent nous amener vers Jésus. de multe ne la mâncare cu Iisus. C'est ça la foi. Bătea e credința. Alléluia. Il faut que nous croyons en Jésus. Trebuie te bătea să ne Même si nous voyons la mort devant nous, dis Seigneur, je te bénis. Adică am stat în moartea de la mine, trebuie pe înalt, ăla de instalație. Mais les jours, Dar Ghesa, on est allé enterrer cet enfant, când aveam timp de observație că se mărăsc, on arrive dans le cimetière. a lăsat să am timp. Cimitirii, Les gens ont commencé în manușul de obsarte, à plaider ce qui était avec moi. e romen mesaj, Ghesa. Mais j'ai demandé au pasteur qui était avec moi, Dar i-a pușcat pastoros, mesaj Ghesa. je vais dire quelque chose. Eu vreau de prin el va iso. Souvent dans des situations comme ça, Averdat în situații ca dalile, nous parlons amendați dumă. tout en pleurs. Havirovas, Mais moi, dar me, ces jours-là, pododez, j'ai dit Seigneur, prendim, je viens te louer encore dans le cimetière. Je te loue encore dans le cimetière. mărturie că am cimitirii. Alléluia. La mort ne peut pas être plus forte que toi. E moartea n-a știut te mai zuralisar cu tine. Parce que toi, tu es plus fort que la mort. Pentru că tu s-a mai zuralusar la Tu es plus fort que la souffrance. S-a mai zuralusar de moarte. Tu es plus fort que les problèmes qui est dans ta vie. S-a mai zuralusar de probleme de să ne chiveați. Comme cet homme de la lettre, S-a capalat m-a dus că s-a de letra, il est parti de letra. parce qu'il a entendu ce que Jésus a dit. Tu aș ultimi să cu Iisus plângea. Combien de fois ici, Să diva, Jésus te dit des choses. o Iisus prin el. Qu'est-ce que tu fais avec cette parole? S-o călăscu ca deav. Quand tu rentres chez toi, Ca năjească te cărâni. tu fais quoi avec cette parole? S-o călăscu ca deav. Tu négliges la parole qui va te donner la vie. Neglijis e vorba că este de viața. Tout ce que vous entendez ici, Se așoșunen ande Biblia. c'est des paroles à les garder là. I vorbe că te lucrezi ande eu. Parce que c'est cette parole-là După dolar cu vorbe. qui va changer ta vie. Este simbol qui vrea. Cet homme, il a juste entendu la voix. Cu Domnul nu mă ajunge voce. Va témoigner pour moi. Deja te mărturisi să andamande Il est parti. de lotă. Il a témoigné.
mărturisirea avea. Il est rentré là où il y avait Jésus. De la o ce găsa să Il n'était pas encore guéri. hai n-ați încă vindechimii. Mais quand Jésus l'a regardé, Dar ca noi Iisus zice ales comme il dit dans la Bible, să-l prindă pe din Biblia, où sont les neufs? caile în ea, Parce qu'ils étaient 10. să s-al dieși. Mais il n'y en a qu'un qui est rentré. Dar nu mai e mai gără pe Iisus. Lui qui savait Codou ca Jean-Andrei, que c'est lui qui m'a guéri. că Iisus vine Je vais rentrer vers lui și stejeau este pour lui dire un grand merci. că mulțumim. Mais il n'était pas encore guéri. Dar n-ați încă vindechimii, Parce que quand vous lisez la Bible, că ca n-a citit se Biblia, vous allez voir une chose. deci că le tuchi. Jésus l'a regardé. Că Iisus zice la peleste, Il a dit ta foi t'a sauvé. că prindea că este credința. Jésus n'a pas dit Că Iisus ce prindea? que ma foi en moi, Jésus, Că este credința Iisus qui t'a fait guérir. binecuvântat de el. Il a dit la foi qui vient de toi. Prindea credința care avea în datute. C'est ça qui m'a sauvé. Codea binecuvântat. Alléluia. Voyez que la foi est très importante. Credința e foarte importantă. C'est pourquoi, bien aimé, Dar codeam nu iubit. cet enfant a été enterré le 6 novembre. Codot moros noiembrie. Mais dans le même mois, Da, în disea codot noiembrie. le 28, je suis allé prêcher dans une église. Si c'était vous, Dacă s-a născut, vous allez dire je me repose d'abord. Ça, c'était pénible. să se prinde Au dîner, maman. inima mai mare. Un enfant de Dieu ne se repose pas. Și au doresc o ce o tinifică. Il doit louer son Dieu Trebuie lui peste Dumnezeu. et il va témoigner ce Dieu-là. Este mărturisit. Dieu, Parce que quand vous témoignez Jésus, Cana mărturisirea Dieu. Iisus. Satan il tremble. Poste satana Israel. Alléluia. Si tu témoignes Jésus, Cana mărturisit să Iisus. Satan va trembler. O națiune Israel. Parce qu'il a besoin que toi tu trembles. Că trebuie ca și tu te izdrazi. Mais toi tu n'as pas tremblé. Dar tu ce izdrazi? Mais toi tu as témoigné Jésus. Tu mărturisit ardeană lui Iisus. Satan ne vous aime jamais. Satana ce gata cinti la voi? Et il ne vous aimera jamais sur la terre. Ce gata ne-ai cinti? C'est lui qui est la cause de notre souffrance. Vosul e cauza da mai suferință. C'est lui qui crée des maladies, Vă crei boli. qui crée des souffrances dans le monde. Pe care le suferință. Mais Dieu, lui, Dar o del il a besoin de vous donner la vie. trebuie de del pe viață. C'est cette vie-là Viața. Se podea viața. qui est dans la parole de Dieu. E de parol. Cuvântul. C'est dans la Bible. E de Biblie. Alors je vais te demander une chose. Este mai vostru. Tu dois avoir la foi de Dieu. Trebuie de căse credința lui Iisus ca de tot. La soif E truș. de boire l'eau. De pe sopai. La soif E truș. de boire l'eau. De pe sopai. Si tu n'en as pas cette soif, Ca n-ai tu codea truș. Dieu ne peut pas venir. Iisus n-a știut de a venit. Alors fais en toi la soif. Fără de tot e truș. Tu le feras venir. Este că de Tu vas le voir dans ta vie. Tu ne le verras plus dans la vie de l'autre. Mais tu vas le voir dans ta propre vie. En train de faire de grandes choses. Tu as besoin de cette foi-là en toi. Alléluia. Parce que c'est pas la foi que Dieu va faire de grandes choses. Sans la foi, Dieu ne peut rien faire. Si tu as la foi, tu vas bouger le trône de Dieu. Si tu as la foi, tu
vas appeler des anges tout autour de toi. să te acărezi îngeri, adică jurul. Si tu as la foi, Ca năstui credința, tu vas renvoyer Satan loin de toi. să te trage să-l nasulezi turtul tău. Parce que Satan, il a peur de la foi. Fiindcă e satana la căzare către credință. Satan, il a peur de la foi. Satan